สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับอยู่ใน Final Fantasy 16 พาร์ทที่ 22 แล้ววันนี้เรามาเป็นคลิปนะไม่ใช่เป็นคลิปเป็นพาร์ทที่อัปโหลดลง YouTube นะครับไม่ได้มาสตรีมสดสะดวกแบบไหนทำแบบนั้นตอนนี้เราอยู่ในช่วงเคลียร์เควสย่อยนะครับก่อนที่จะไปเดินเมนเควสต่อเนื้อเรื่องหลักต่อClive, we weren't expecting you. I wasn't expecting to be, but it seems we still owe you a considerable amount of coin for your help with our rebuilding efforts. เควสส่งของเหมือนเดิม No, I doubt it's what you were expecting. We were hoping you'd take this as payment. ทำไมเฟรมเรทมันตกนะภา A พแค่นี้ star, Ruby. I can't accept this. It's worth at least twice what you owe me. More if you can find yourself the right buyer. Think of the difference as interest. Interest? If word got out I charged that much, no one would ever borrow from me again. Anyway, why are you the one here asking me about this? I'd have expected Otto. Bit much sending the Lord Marquis out to settle your debts, isn't it? The old goat working himself to death again. Something like that. Most days I แล้ว think เควส he's มัน the แต่ only ละ reason เควส our นะ way โอ้โห still standing. โคตรเยอะเลย Same as always, eh? Back when the place was nothing but a twinkle in the eye of a recently retired Lord Commander, word is he was the first one Sid reached out to. Probably knew that without his strong arm and level head, the idea would never get off the ground. Sid may have been the face of the hideaway, but Otto's always been the backbone. And when Sid passed away, we were all worried that would be the end of it. That Otto would just give up. His death was hard on everyone. But it must have hit Otto hardest of all. But he didn't คุย give เรื่องออ up, โต้ did he? นะครับที่ Quite ดู the แล opposite, in fact. ไฮเวย์ต่อจาก If ซิ I ดนะ recall, he was the one who nominated you as Sid's replacement and rallied the rest around you. I reckon what he saw in Sid, he saw in you too. And don't we all? Doesn't hurt that you're half as stubborn and twice as handsome neither. That, and you keep good company. I suppose I do. เสร็จไปหนึ่งคนแล้วก็ทำเควสอื่นก่อนไหนวะอยู่นู่นต้องขี่น้องโชว์ไปนะวิ่งมันไม่ไหวไกลเกินทางนี้นะถูกต้องทางนี้Ready, go? เน้นเร็วครับเน้นเร็วปิดทางตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียวไม่มีเลี้ยวเลยปิดทางตรงแห่งกูเนี่ยCertainly quiet. ถึงแล้ว If I were a giant antelope, it would seem like just the place. ที่นี่แหละ I doubt we'll find one bigger than that. Hungry, Torgal? ตายไหมตายหนึ่งโอ้โห Got
กดพิษโอ้ไม่โดนเลยไม่โดนเลยเน้นวืดครับเน้นวืดเป็นหลักโซโก้สู้เขาลูกนี่ยิงไม่ขีดไฟใส่ตายเลยNow, will it be enough, I wonder? ถ้าคิดว่ามันน่าจะพอแล้วล่ะอ๋อโชโก้เป็นอะไรกระดีกระดาใหญ่เลยน้องอยากเล่นกระดูก So เหร that อ answers my question, which means we owe the lawsman our thanks. You're just a big puppy, aren't you? A very big puppy. เป็นลูกหมาตัวใหญ่ตัวใหญ่มากด้วย You do know you can take that with you to จะเอา war. มันไปได้เจ้ารู้ใช่ไหม Lady โชโก้ Karen will be relieved to hear you've got your appetite back. Come on, boy. โอ้ยตายแล้วน่ารักเหลือเกิน After it. ทำอย่างอื่นได้อีกไหม Cool. Get it, boy. เหมือนเดิมละทำ2 เควสนี้ให้จบก่อนแล้วค่อยไปส่งทีเดียว There's talk of a glass gate. เฮ้ยผ่านได้ไหมไม่ได้ วิ่งผิด Did you hear? The gates to heaven. I want to see your gate. What am I going to do without sweet water and oil of talc? Still, Milady, I come bearing gifts. Gift? เอาของขวัญมาให้ Whatever is the occasion. Oh my. Clive, you really have outdone yourself. Otto asked me to give it to you. ออโต้ขอ To ให้ข้า settle นำ the มาให้เจ้า hideaway's debt with the veil, and to compensate you for the time it took us to do so. You disappoint me, Clive. I thought you might finally be warming to me. Tell Otto he can keep his baubles. I tried to tell him as much the first time around. The man owes me nothing. Nor does the hideaway. My contribution to the restoration effort was made freely and willingly. It was the least I could do. You once told me Sid did you a kindness. I'd like to do the same. Please, accept it. For my sake, and for Otto's, for all of us. For all you've done. It is rather fetching, isn't it? Very well. Otto is lucky to have you, Clive. I doubt anything could ever replace his son. But you and the others at the hideaway are the closest thing he has to family. Otto had a son. Long ago, yes. Sid told me Otto lost him when he was just a boy, and blamed himself for not being able to stop it. I don't know how it happened,
whether there was anything he could have done. But it was clear that it weighed heavily on him. I didn't know. How could you have? I doubt anyone did. Besides Sid, I've never met a man more keen to bear his sorrows in stoic silence. An ill habit, given that both have always been surrounded by friends desperate to help them. I'm beginning to see that. Go will want to know the stones were delivered. If he's still with us.ครูนะครับ เสร็จเรียบร้อยเควสของเรา กลับไปส่ง2เควสก่อนนะครับแล้วเราไปล่าบอมคิงไม่รู้สู้ไหวเปล่า I noticed you and Torgal had gone off somewhere. Take him for a walk, did you? You could say that. So, Molly's leftovers weren't good enough, eh? That'll teach me for treating you like you're still a pup. น้องอยากเล่นกระดูกอยากกินกระดูกนะ Alright, no need to shout. Now we know what you're after. I can see about getting some in. Speaking of which, I brought one for later. Can I leave it with you? You can, aye. I'm nice like that. In return, you can thank Tomes for me. The bloody know-it-all. I was just on my way to see him.สุดท้ายโชโก้ก็ยังคงเป็นน้องหมาที่เป็นน้องหมาอยู่นะก็ยังอยากได้อะไรที่น้องหมาอยากได้ Ah, Clive, were you able to locate your quarry? We were indeed, Lawsman. You pointed us in exactly the right direction. And Torgal's been a very happy hound ever since. Very good, very good. Lady Karen sends her thanks, by the way, for your part in solving the mystery. Ah, but that reminds me. After your last visit, I found myself pondering Torgal's talent. Do you recall our conversation concerning Lady Jill's role in Torgal's transformation? About how she somehow woke the power within him. Precisely that. A reasonable conclusion, I thought, but one which raised certain questions in my mind. You see, the Fenrir of legend served Shiva and Shiva alone. And while the powers attributed to him are certainly impressive, the records imply they are somewhat different in nature to those you described Torgal as having used. What are you suggesting? That Torgal may be the beneficiary of more than one icon's power. Consider that in addition to Lady Jill,
He has served as a loyal companion to you, your brother, and even the late Cid. In short, the icons hitherto near at hand, or should I say at paw, have been diverse and plenty, and that number has only grown as the realm's dominance have fallen to your sword. One can but speculate as to how all of this has affected Torgal. He has seemed more fierce of late. And if I am not mistaken, he will grow fiercer still. We are fortunate indeed to be able to count him amongst our allies and not our adversaries. Oh, he's more than an ally. He's a friend.ดูใส่หางดิกๆเลยฮะอยู่ขวามือโตโก้ได้ของเล่นใหม่แล้ว Is that the thing Tomes helped with? Mid told me she was building a ship. Goat. Still alive, I see. So Lady Karen accepted the ruby. Oh, about that. I tried my best, but she was just too stubborn to take it. She threw it right back in my face, in fact, and told me I could stick my stupid stone where the sun don't shine. Karen refused payment. I hope it wasn't something I said. I'm sure you were as tactful as ever. Let me see what I can do. Wonderful. I hope you have better luck than I did.ยังไม่จบ Welcome to the Patron's Whisper. Your benefactors are a generous lot. All yours. ทำอะไรได้อันเนี้ย Come again. I may have more for you. Lady Karen, Goad tells me you weren't happy with our offer. Would you prefer the debt was repaid in coin? What debt? I don't recall lending any of you lot me hard-earned gil. I may have tossed a talent or two in the Hideaway's coffers, but those were donations. And you can hardly call it charity if you go asking for it back. Of course not. But one good turn deserves another. And our circumstances have changed. Surely you wouldn't shun the gratitude of a pauper who happened to have become a prince. Oh, so you're a prince now, are you? Fine. But I'm selling it and taking what I'm owed, then you're getting the rest whether you like it or not. Where'd you even get this? A decent trader might nab 1,000 talents for a star ruby. A canny one, meanwhile, might claim it were nicked from the belt of... Might be I already have a buyer in mind. Might be you even know her. A fine continental maid whose beauty's only eclipsed by a guile in commerce. You wouldn't mind, would you? Not at all. Just be sure to tell her that it's always a pleasure doing business. กลับมาบอกเองนะไม่ต้องวิ่ง You เอง ended up delivering all 3 stones. Thanks to this lump, I sometimes wonder what I pay you for. Speaking of which, I still haven't been paid last month's wages. Oh, so you remember what's owed to you then? Get your ass behind that disc of yours and don't get up before those ledgers are square. Right away. ยังมาทวงตังค์อีกนะไปสร้างหนี้ให้ออโต้ต้องไปเคลียร์แล้วก็ Yeah. ยังมาทวงตังค์อี Many ก times. It was the only goblet Sid ever used, either out of habit or because the filthy soul couldn't be bothered to find a clean one. I knew so little about him.
Like most people. Martha and the Dame both seem to have fond memories of him. I bet they do. How long did you know Sid before he... Before he died. 20 summers. โอ้โหรู้จักกันมา give or take. Back in the 20 day, ปีได้ครับประมาณ I นั้ was น a purser on a trade ship, which is where I met him. He bought passage to, I forget where. And having nothing better to do on the long nights, we set up drinking Island rum till the morning bell dragged me back to my duties. กินเหล้าไปถึงเช้าเลยนะ After that, on account of making a fine maiden's belly fat. But me and Sid stayed close, promising we'd one day sail the seas again. That was before fate stepped in and said she was having none of it. The magic woke inside my son soon after his first name day, and there was no hiding his knack. Couldn't you and your family have... My family were the ones who summoned the constable, wanted the monster taken away. I couldn't turn my back on him. Forget what I felt, and I couldn't for the life of me understand how they could. Luckily, Sid was of the same mind as me. It was him who stood beside me when all I wanted was to tear the whole world down. Him who cried for me when I had no tears left of my own. Him who swore he'd do everything he could to stop it from happening again. And he was true to his word, too. Left the Royal Army once and for all. His ranks, his ribbons, gone. Just like that. Threw away everything he had. All to right a wrong that no one else had the courage to face. I knew then I'd follow that man to the ends of the earth. โอ้โหแม่งเป็นเพื่อนเป็นสหายที่โคตรจงรักภักดีที่แบบอยู่ด้วยกันมาตลอดจนแบบโอ้ถึงไหนถึงกันจนกว่าโลกจะสลายเอาง่ายๆจนกว่าจะถึงจุดจบของโลกอ่ะ He was always too clever for his own good, was Sid. Saw the world for what it really was, while the rest of us were content to go along with the lie we were shown. And it can't have been easy, bearing that burden alone. But he didn't let it stop him. 5 คน He never ผู้ก่อตั้ง lost faith in what he believed was right. And that gave us faith in him. Faith he'd steer us true. So I swore to myself that I'd always be right behind him, ready to catch the stubborn sod if ever he should fall. คือในเรื่องซิดเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มาก But I couldn't even do that. Ignore me. Just the ramblings of a tired old man. ย้อนอดีตและเศร้า Leave that lot. I'll tidy it up in a bit. This is Sid's handwriting. นี่มันลายมือซิดนี่นะ Dear Otto. ถึงออโต้ I may be drunk, but I wanted you to know this place would be fucked without you. ก็อาจจะเมา แต่ที่เนี่ยแม่งเหี้ยมากถ้าไม่มีเจ้าอยู่อะ Love you, you grumpy old sod. แบบเพื่อนรักเพื่อนตายกันเล This ยนะ note. What about it? Sid was right. Without you, we'd all be lost. ซิดเขียนไว้ไม่มีท่านพวกเราก็ไม่มีอะไรเลย He should have bloody well said so then. Just once. Before he went. But then,
Why would he? Him or anyone? I'd only have told him to piss off.คือแม่งอยู่ด้วยกันทุกวันยิ่งกว่าผัวเมียอีก You're อะ wrong, though. Both of you. It was never just me keeping the hideaway afloat. It was all of us. I just shoved people in the right direction. I barely seem to be able to do that anymore. Would you rather go at the helm? Well, maybe I've got a few more years left in me. I'm going to hold you to that, Otto. Before you go, Sid would have wanted you to have this. But that's... This'll do me just fine. ในแก้วของซิกนะ Thanks for the ray of sunshine. I'll see if I can't pay you back. already have. จบสักทีเควสนี้เอาไว้ตั้งโชว์อย่างเดียวฮันบอมคิงนะครับดูซิว่ามันอยู่ที่ไหนแม่งแรงบีอะซานบริกเดอะคร็อกหาเจอไหมในแมปไม่เจอถ้าไม่เจอต้องเปิด YouTube ดูนะ
แม่งคือที่เดียวกันแม่งคือที่เดียวกันกดผิดหาไม่เจอโว้ยรอแป๊บทุกคนเสิร์ช YouTube แป๊บเดี๋ยวมาเจอแล้วเราเจอแล้วใช่ไหมไหนวะสักแป๊บนะเราเจอแล้วมันหลบอยู่นี่มันอยู่แถวนี้ เต็มที่เลยใครจะสู้ก็สู้ไปแล้วนี่ไงลงแล้วไงเซฟก่อนดีครับทุกคนตายขึ้นมาเขินแย่อย่างวะอย่างวะ
เต็มเต็มเลยแล้วมันไม่มีจะแตกด้วยนะเฉียดแล้วกูเกือบตายเอาเลยแต่พี่จะเหนียวอะไรกันวะเนี่ยปุงใส่มันรัวดิครับโอ้โหอะไรกันหมดเลยเนี่ยกดปิดอยู่ไหนวะอันตีใส่แม่ลำตาลรัวดิโอ้โหไปเฮ้ยเดี๋ยวจะตายเดี๋ยวโอเคโอ้โหพุ่งออกคนไม่ทันเฮ้ยใจเย็นดิทำไมมันเกี่ยวกาดขนาดนี้ล่ะโอ้ตายโอ้โหได้พอดีหมัดเดียวล่วงเลยใช้คราฟของได้นะ Your reign is over. Now to collect the ash. I should probably have brought a bucket. This looks like the stuff. Let's see if there's any more. That should do it. Is that the thing Tomes helped to build? สักครู่นะครับ
ไปต่อ Mid told me she was building a ship. มันต้องวิ่งไกลๆตลอด Think Mid might need some help. All right there, Sid? How's that hunt for the bomb ash going? I have it here. That's the stuff. And plenty of it, too. Enough to keep the Olympic bubbling away for a good old while. You're a gent, Sid. Let none say otherwise. Right then. Let's get this contraption up and running. There we have it. The Telemon Alembic. And it works just like the chief said it would. Very impressive. Says the man who cut down a burning boulder. Speaking of which, I still haven't returned the favor. There's no need. The good it will do for the hideaway is reward enough. Don't be silly. Why don't you let me take a look at that bag of yours? The one you keep your potions in. Reckon I could work some magic on that. What kind of magic? Well, we happen to have isolated a substance in our test run of the Alembic that I reckon will make even the toughest lever supple as anything. Thought we might use it to breathe new life into old boots and the like. Save the hideaway a few gil. But I reckon if we slap a bit on your bag, it'll loosen it up enough for you to squeeze in a bottle or two. Well, that's the spirit. ขี้เกียจฟังปล่อยเยอะ Well, what do you reckon? It certainly feels more flexible. Right? So, Thank you. I think. no. Thank you for supporting Mid and the rest of us in our endeavors. Without you, we'd never have been able to discover wonders like that stuff I rubbed on your bag. And I'm telling you, เต็มใจทำให้นะครับ ถ้าไม่มีคลายก็ไม่สามารถทำของพวกนี้ได้ ได้อะไรวะ เฮ้ย เก็บของได้เพิ่มขึ้นป่ะ นี่ inventory increase อ่ะ อันน่าเยี่ยมเกิดซื้อเพิ่มเลยดีถ้างี้รออะไรอะครับ That got ya. Well, thanks for it, dear. Excalibur And Well, don't just stand there, Gob.
โอ้โหเยอะชิปเป่งอยากจะขายจริง You'll not find a better price than that. You're rubbing me blind, you know. It'd better all be here.ๆเก็บเยอะจนอยากขายทิ้งเอาจริงเนี่ย25K อ่ะI reckon I can find a buyer. I'll be thankful you got that much. I reckon I can find a buyer. ขายทีนี่ร่ำรวยเลยนะเนี่ยของพวกเนี้ย Come again. Or don't. I'm not much bothered either way. เคลียร์เควสเสริมหมดแล้วได้เวลาไปลุยเควสหลักต่อ Let me carry your goods. Out of my sight, wretch. Come on, come on! The caravan stops next to Juicy the pears! What I really want to be is a... Here you are, Good. Try not to lose it again. เฮ้ยกูสอย่าทำมันหายอีกล่ะ You found it! Oh, กระเป๋าก้าขอบ thank คุณ you มาก so much. Nan would have killed me if I'd come back without it. I'll have to say thanks to Ellen. นายจะไม่ Theo ฆ่า too. ข้าแล้วถ้าข้ากลับไป So ถ้าไม่ should มี you, มันน่ะ Hunter. You and your friends เจ้า don't ด้วย have to ฮัน steal ฮอนโซ anymore. ฮอนซ่า If anyone threatens you again, เจ้าแล้วเพื่อนของเจ้าอย่าไปขโมยของใครอีกล่ะถ้าเจ้าโดนบังคับทำอีกแล้วก็เจ้ารู้นะว่าเจ้าจะกลับไปหาใครได้ข้ารู้แล้วครับ Miss Earl's given us a job shifting the chocobo shit out the stables. It's hard work, and the pay isn't half what we got from the stones. But if we stick at it, we'll keep ourselves fit. ได้งานทำแล้วครับ you stick at it then. ถึงแม้ว่าเงินจะน้อยแต่อยู่ด้วยกันก็น่าจะรอด I'm sorry for stealing your pass. กูสข้าขอโทษที่ขโมยของเจ้า ไม่เป็นไรหรอก I've got it back now. ข้าได้คืนมาแล้ว And all's well that ends well, eh? แต่ตอนนี้มันก็จบได้ดีแล้ว You're นี่ trained to be a blacksmith, right? Well, I'm gonna be your first customer. I'm gonna ถ้า say เจ้าเป็นแบ็ก all ส my มิธเมื่อไหร่ gold ข้าจะไป for เป็น you ลู to กค้า make me คน a แรก massive เลย sword. ข้าจะเก็บเงินไปซื้อของเจ้า Do me best. โอ้ทางนั้นข้าจะทำให้ดีที่สุดเลย Till then, eh? ไว้เจอกันนะโอ้หุ่นแบบโคตรน่าเป็นแบ็กสมิธเลยลำบึกตัวใหญ่น่าจะแรงดี All right. โอเค We have a place on the wagon. เราไปที่วากอนกันเถอะ Remember, Goots, จำไว้นะกูส we're mercenaries. You เราเป็น hired คาราวาน us พ่อค้า to protect you. Mercenaries. ทำตัวให้เนียนไว้ Remember the plan. ปกป้องตัวเองไว้ แล้วเจ้าจำแผนของเราได้ใช่ไหม เจ้าจะขี่คาราวานไปเรื่อย All the way to Twinside. ๆไปถึงทวินไซด์เลย Jill and I will go with you as far as the outskirts. ชิลและข้าจะไปกับเจ้า Then find our own way in. I'll buy that stuff I need. Right. And we'll scout out the Imperial's defenses. There's a square with a big bell tower right in the middle of town. If you get lost,
or out goes wrong, we can meet up there. Right. Let's go. สักครู่นะครับสักครู่นะมาแล้วเคลียร์งานนิดหน่อยจะเป็นการลง YouTube ที่เล่นๆหยุดๆนะ I see. And you're quite certain your father has no knowledge of Ultima? I am. อ๋อโจชัวมาคุยกับดีออนที่นี่เลยเว้ย I have no difficulty believing a sinister force has come to exert an influence on Sanbreque. But be that as it may, it is yet to claim my father. For better or worse, his radiance speaks his own mind. Then the fiend works from the shadows. I confess, when first you told me of this fiend, I had my doubts, and more than a few at that. A beast that labors to plunge Valisthea into turmoil, all in pursuit of your brother. But that wound is proof enough that evil is afoot. Then I have your answer, Your Highness. You will join me in my fight. ต้องการคำตอบครับว่าจะช่วยกันสู้ I cannot. Not yet. Your Highness, please. ถ้ายังไม่ได้ตอนนี้ The army is at our gates. They have มีศั lost ตรูอ their ยู่หน้า mother เขต crystal, and with it all hope of a negotiated withdrawal. ต้องปกป้องมอนสเตอร์คริสตัลของตัวเองก่อนนะครับ Time before they invade. If Bahamut is not here to meet them, แต่บาฮามุดไม่อยู่ที่นี่ people will be slaughtered. ผู้คนของข้าคงแตกตื่นหน้าดู Though not by Hugo Kupka, thanks to Ultima's machinations. I know the fate of your people weighs heavy on your conscience.
But if we do not put an end to Ultima's plans, they shall face a far darker fate. The chaos he would wreak would sweep all of Valisthea into the abyss. The lives of every man, woman, and child in the Twins are at stake. I believe what you say, Phoenix. But I have duties of my own, and I must discharge them. ข้ารู้ว่าเจ้าหมายถึงอะไรฟินิกซ์แต่ข้าก็มีหน้าที่ของข้าอยู่แล้วข้าปัดความรับผิดชอบนั้นไม่ได้ด้วย What do you know of my blood? จะไปรู้อะไรเกี่ยวกับข้า I know that it is wholly unworthy of the highest offices of state, which rightly belong to those of purer breeding. Alas. เป็นชุด Your bloodline runs through the Oriflamme gutter, from a whore who weighed her child's worth in gil. Have you threatened my father? Of course not. I merely whispered in his ear that his mongrel son is plotting a rebellion. What? Sylvester listens to the words of his astrologers. And they have ears too. You have been feeding them your lies! Should you remain loyal to Emperor Olivier, his radiance may yet crown your head with laurel, and not with tar. Fork-tongued witch! ไม่กล้าทำอะไรนะ มึงหน้าโดนจ In ริงๆเลย consideration of your long years of service to the Empire, I shall forgive this uncharacteristic rudeness. ดูดิยามเกียรติอีกต่าง Now หาก hurry and make ready, Your Imperial Highness. Emperor Olivier expects much of you, Dion. Or should I say, of Bahamut. May your fire reduce his enemies to ash, till all of Valisthea bows to its rightful ruler. อันนี้คือเล่นเกมการเมืองเดียวชิงอำนาจดูดิมึงไม่ไปเป็นบาฮามุตพ่นใส่แม่งเลยวะอินตามเหม็นหน้านาง There is another darkness that has taken hold of Sanbreque. And until its grip is released, the flames of war shall spread ever wider, just as Ultima wishes. Forgive me. My family has caused you much grief. You are not her keeper, Phoenix. This is a matter for the Imperial household now, and as a member of that household, it falls to me to resolve it. At such time as that is done, what strength I have shall be yours. Thank you, Your Highness. Let us take to the skies together, and bring a new dawn to Valisthea. I should like nothing more. Terence. My prince. Tell me true. Do you believe what I'm about to do is wrong? บอกข้าทีว่าที่สิ่งที่ข้าทำมันผิดหรือเปล่า We dragoons พวกเราเป็นดรา one กูน leader, Your เป็นผู้น Highness, and we shall Kabat. follow him unto the very end. ำแล้วข้าจะตามท่านไปจนกว่าจะถึงสุดทาง This is Dion my decree. ดิออนก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ตัวเองเลือกมันถูกหรือเปล่านะครับ Against the crown, the traitorous Annabella and her usurping son shall be put to death, and the empire restored. แต่แน่นอนว่าดิออนอยากฟื้นฟูอาณาจักรนะ
ดีนะเคลียร์เควสลองเสร็จไม่งั้นนี่ก็คือถูกล็อกไปต่อเลยนะเคลียร์ไม่ได้เหมือนกันทำไมหนูมานอนอยู่นี่ล่ะลูกโชเกิลเป็นหมายักษ์ตัวเดียวคนไม่ตกใจหรือไง One would never guess that these people stood on the brink of war. When they're afraid, they turn to drink to forget their fears. เดี๋ยวเขาดื่มจน Anything ลืม you กลัว want ไป to หมดแล้ว forget? แล้วมีอะไรที่เจ้าอยากลืมไหม The harbor is empty, and half the market stalls too. The city may seem peaceful on the surface, but it's balanced on a knife edge. ไม่อาบน้ำอาบท่าไม่เปลี่ยนชุดกันบ้างเลย Give it a nudge. It might be just the distraction we need to reach the mother crystal. I thought you might say that. We should send for Gav. We'll need someone to keep the fires we start from going out. And we can busy ourselves scheming until he gets here. I'll send a Stolas then. What is it, boy? มีอะไรนะไอ้หนูมาแล้วครับสงครามใช่ไหมน่ะหรือว่าเผาบ้านเผาเมืองตัวเองเหมือนประเทศสารคันแถวเนี้ยเหรอไม่มา What's happening? เกิดอะไรขึ้นอ่ะ I don't know. ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน Torgal. โกโก้เอาแล้วมึงก็เดินลงไปแล้วจะให้น้องกระโดดขึ้นมาทำไม This way. ไปกันเถอะทางนี้ น้องล่ะน้องมาแล้วโอ้น้องนี่สุดยอดตัวเบอร์เริ่มกระโดดลงมาเงียบกิ๊บเลย เอาว่ะ Assassin's Creed ว่ะ The city's on fire. I'm sure Goots is fine. He'll be making for the square. The one with the bell tower. In the middle of town, right? ให้กูไปไหนอ่ะให้กูไปไหนอ่ะให้กูไปไหนอ่ะโง่เลยทีนี้กูโง่เลยรู้ไหมครับออกไปทางนี้ไอ้บ้า Watchman or sentry is to be slain on sight. Spare the citizenry. His Highness's orders were clear. Those were Imperial dragoons. พวกกองทัพดากูนนี่นะ What in the hell is going on? เกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย Right. งั้นไปดูกันเถอะใจเลยไปกันเถอะ But first we find Goots. ก่อนอื่นต้องหากูสก่อนกูสอยู่ไหน I just hope he's all right. ข้าหวังว่าเขาจะโอเคนะเขาจะปลอดภัยนะ You there! Identify
Justify yourself. We have to. กดพิษกดมั่วกดตัวไปหมดนี่คือสิ่งที่เราต้องการ Hurrah! Quickly, cut them down. โดนไปซะกดพิษรัวให้อดไหมมาอีกมาโอ้โหไม่น่าท้าเลยกูหลบไม่ทันโคตรสวยแม่งเลยหลบทันตายไกลเกินไปปูไก่สวยตายไปเลยลงไปภายในชุดเดียวนี่แหละหายไปไหนวะอ๋อตายแล้วเมื่อกี้จอยแบตหมดใช่ไหมมองไม่ทันแป๊บนึงนะเปลี่ยนจอยก่อนกระจุยกระจาย Never thought I'd be glad to fall into a sewer. Farewell. Board secured, Captain. None of the enemy forces remain. อะไรล่วงลงมา What of the men and women in the market district? The evacuation is completed. Good. Then all that remains is slowly but There it is. The bell tower. อยู่นั่นไง Right. หอคอยหอระฆังนั่นแหละA goods lift. โอ้ลิฟต์ดีนี่และจิวกับโชเกิลจะขึ้นมายังไงวะมึงขึ้นมารอๆอยู่คนเดียวจิวก็ขึ้นมาได้เลยโดยที่ไม่ต้องลำบากอะไรทั้งสิ้นครับหายหมดเดี๋ยวจบเรื่อง
From the gate! เก็บหมดมาใหม่อีกมาใหม่ก็มาใหม่ตายซะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ไม่ทันหลบไม่พ้นNice try. Too slow. มาจองกว้างก่อนมาตายซะโอ้โหมาเป็นเยอะอันนี้คือทางขึ้นทางไปต่อแน่นอนเพราะตรงนี้น่าจะเป็นทางตัน Damn it. We'll have to find a way around. In the name of His Highness! รวดเร็วแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด Hold on, kids. We're coming. รอแป๊บนึงนะกุสพวกเรากำลังไปอย่าตายนะโว้ยขอร้องล่ะส่วนเตียนจริงๆเลยโอ้โหเดี๋ยวก่อนเก็บกบพวกนี้ก่อนได้ไหมโอ้โหไม่รอให้กูเก็บอะไรทั้งนั้นมาปุ่งใส่เอาหายเอ้ย That's better. ม
รัวไปเลยครับไม่ตายเหรอวะตกใจว่าไม่ตายโดนขนาดนี้เดี๋ยวกูมาถูกทางใช่ไหมถูกแล้วนึกว่ากลับทางเก่าชัดเจนเปิดไปเจอร้านกว้างนี่คือบอสแน่นอนอ่ะCan you see him anywhere? Must be one of the Dragoon's pets. มันน่าจะเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงของดรากูนอ่ะแป๊บหนึ่งนะแม่งเกมก็อยากเล่นเลือกนายกก็อยากดูปิดไปก่อนเล่นเกมก่อนพุ่งใส่เลยโอ้โหเต็มหน้าระวังกระตุกโอ้โหเฮ้ยใจเย็นก่อนแม่เจ้าโว้ยก็ไม่ทันโอ้สแต็กหมดเร็วมาก62,000 I think it has something in store for us. Get ready to move.
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวไม่ทันโอ้โหมึงเวอร์เกินไปมึงเกินไปทันไหมไม่ทันมาเทียบอะไรเต็มไปหมดจะมีโอกาสเข้าใกล้เลยลัวสวย Fire and flame! There's a good boy. Nice try. ไม่ให้ทีมหลบเลยเกือบโอ้โหจ้า That's better. เกือบไม่ทันชุดนี้ต้องตายอ่ะถามจริงเหรอไม่ตายยังไงไหวอ่ะไม่ตายยังไงไหวอ่ะได้แล้ว3 ชิ้นเลยทีเดียวOver here, Clive! อยู่นี่คลาย Are you alright? พวกเจ้าปลอดภัยหรือเปล่า Goods. Goods? There you are. เจ้าอยู่นี่นี่เอง There'd be a dragon. ข้าไม่รู้ว่ามันมีดราก้อนได้ยังไงอ่ะ All right. Let's get out of here. โอเคตอนนี้พวกเราออกจากที่นี่ก่อนเถอะประเดี๋ยวก่อน What now? อะไรกันตอนเนี้ย Is that นั่นมัน Mother Crystal's heart? นั่นมันหัวใจของมาสเตอร์คริสตัลนี่ The hell is it doing up there? เกิดอะไรขึ้นบนนั้นวะเนี่ยบาฮามุดนี่เหรอเอาทำอะไรบ้านเมืองตัวเองบาฮามุดใช่เหรอYour Highness, don't do this. We must leave. เราต้องไปแล้วท่าน I beg of you.
ข้าขอท่านละ This is not what he wanted. Something's happened. Forgive แต่ me. มันไม่ใช่ที่เราคุยกันไว้ดีกว่า มันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเลย โจชัวไม่ยอมฟังนะครับ อยู่จีออนหรือบาฮามุดก็หันมาทำลายอาณาจักรตัวเองแต่อย่างไม่มีเหตุผลนะ So, what do we do now แล้วตอนนี้เราทำยังไงต่อล่ะ Destroy the heart. ไปทำลายหัวใจของมันนะสิ We might come back. แต่ As soon พวก as นั้น the อาจจะ flames กลับมา die นะ down, the Imperials and the Dalmex will move in. This may be our only chance. นี่เป็นโอกาสเดียวของเราแล้ว Gone for now. บาฮามุดก็ไป You แล้วตอน should นี้ get as far away as you can, Goots. เจ้าควรจะหนีไปให้ไกลได้เท่าที่จะทำได้นะกูส What? And leave you slot in the lurch? I can't do that. If you're staying, then so am I. ถ้าเจ้าอยู่นี่ข้าก็จะอยู่ Everything up before I made a run for it. So if there's out you need, just ask. But I won't be ข้าจะ giving เก็บ it ของ away ทุ for กอย่าง free. ไว้เตรียมหนีถ้าเจ้าต้องการอะไรบอกข้าได้เลย Forgive us if I did. แต่เขาจะไม่ฟรีหรอกนะ ต้องขายอะ Do you need out? โอ้โห Welcome to Goots's Toll. เกิร์สขายทุกอย่าง แล้วก็ทำได้ทุกอย่างโคตรเอาเรื่องอะ Thank you. Welcome to the Big Hammer. โคตรเอาเรื่องอะเกิร์สอะโอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาตีของนะครับ ตอนนี้พาร์ทนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูย้อนหลังก็ขอบคุณมากนะครับ ฝากกด subscribe ช่อง YouTube แล้วก็กดไลค์เพจ Facebook ชื่อเดียวกับ YouTube เลยสำหรับพาร์ทนี้ขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พาร์ทหน้าบ๊ายบาย